la louange des eaux, des arbres et des dieux. Lui-même un signe errant aux herbes qu'il remue, dans l'eau silencieuse et déserte aujourd'hui, de l'ombre de son aile en marquant l'heure aiguë, te trouble les bassins où rôde son ennui. La source souterraine où le flot pur abonde confond son frais cristal à l'ortier de torpeur, et son onde secrète au lieu que vagabonde se disperse, s'ajoute et se mêle à la leur. Plutôt que d'arroser les roses riveraines, de sourdre en les roseaux et du soir au matin, de chanter et de rire aux gorges des fontaines, elle entre au lourd sommeil des antiques bassins. Je sais bien que, parfois, pour un faste suprême, le parc silencieux peut ranimer ses eaux, et d'un fluide, clair et mouvant diadème, couronner sa tristesse et sacrer son repos. Alors s'épanouit, monte, bifurque et fuse, le jet qui joue au ciel un clair bouquet vivant, et, bruine, pluie éparse et poussière confuse, s'irise au feu du prisme et se disperse au vent. Ce qui fut neige, éclair, cristal et pierrerie, retombe et flotte encore sur le bassin troublé, et bave et rôde autour des bêtes accroupies, béantes de l'effort où leur col s'est enflé. Car l'eau, pour qu'elle darde, étincelle et jaillisse, à passer par leur gorge en hoquet lumineux, lavant le bronze rauque et mouillant le plomb lisse, où rampe un ventre mou près d'un dos épineux. Je sais que pour dompter la horde fabuleuse, qui aboie en silence et qui hurle sans voix, et jette à leurs pieds nus sa colère écumeuse, il est toujours des dieux debout et l'arc au doigt. J'en ai vu qui dressaient sous la pluie irisée le sceptre, le trident, la massue et la faux, et, divin moissonneur de la gerbe brisée, cassaient d'un geste dur la tige des jets d'eau. D'autres, le pied au socle ou serré dans la gaine, qui portent leur stature ou qui leur montent au flanc, et l'un d'eux dont la course éternellement vaine précipitait encore son immobile élan. Aucun n'a plus besoin, pour réduire au silence, les dauphins de la vasque et les dragons du bord, de lever le trident ou de brandir la lance, sur le mufle d'airain ou sur la gueule d'or. Tout s'est tu. Le soleil aux jointures des dalles chauffe la mousse droite et, tournant autour d'eux, allonge doublement les ombres inégales des buis pyramidaux et des ifs anguleux. Mais toi, plat des jardins somnolents et superbes, où le bronze verdit à l'abri du cyprès, laisse l'aléarie des marches dans les herbes, loin du parc mort taillé au milieu des forêts. Si ta bouche désire une eau qui désaltère, et non l'onde croupie aux feuilles des bassins, couche-toi sur le ventre et pose contre terre ton oreille attentive aux appels souterrains. Car toute la forêt chante de sources vives, dont le murmure épars circule au sol vivant, et leur sombre fraîcheur, nourricière et furtive, en elles s'insinue et partout se répand. Ce sont elles qui font du tissu des racines surgir le hêtre droit et le chêne au dur nœud, et c'est vers leur attrait que se penche et s'incline le bouleau jaune et blanc parmi les saules bleus. Ce sont elles qui font, sur les mousses descentes, errer les mêmes dieux à longs traits enivrés, d'avoir rebu la vie aux eaux adolescentes, où se sont rajeunis leurs corps régénérés. Salut, ô vous, amis des sources forestières, nul ne vous a sculpté des visages d'airain,
ni des torses de bronze ou des hanches de pierre. Aucun marbre immortel ne vous a fait divin. Le chêne vous ébauche en son tronc énergique. Vous êtes à la fois partout, la forêt pose des profondeurs de la terre magique. Son aspect surhumain où le vôtre apparaît. Elle vous a prêté ses formes et ses forces. Votre souffle est en elle et le sien vous émeut. Et par vos muscles sourds qui bombent les écorces, chaque arbre porte en lui la stature d'un dieu.